Oke guys, kembali lagi bersama gue dengan Edwi Agustion dalam channel Astina Boys. Kali ini gue akan menambah kapasitas dari RAM laptop yang gue miliki. Ini laptop gue beli sekitar 2 bulanan yang lalu. Untuk RAM bawaannya itu 4 GB ya. Untuk editing gue rasa udah cukup. Cuma ketika gue inginkan yang lebih, misalkan untuk layar yang banyak, terus videonya dengan kualitas yang lebih tinggi, itu terdapat lag. Jadi gue putuskan untuk membeli satu keping RAM dengan kapasitas 4 GB lagi guys. Untuk prosesornya sendiri, laptop gue ini laptop Acer ya, Acer jenis E5 475G. Prosesornya prosesor Intel Core i5 generasi ke-7. Ini sudah cukup untuk gua rasa ini sudah cukup ya daripada laptop lama gua. Untuk laptop lama gua ini Intel Pentium selama lebih dari hampir 10 tahun ya gua pakai. Kemarin gua udah buat ini video, cuma gagal guys. Karena RAM yang gue pakai kemarin, gue ingin mutilasi RAM dari laptop lama gue mau pindahkan ke laptop ini. Cuma ya, RAM untuk laptop lama gue itu tipenya DDR3, dan untuk laptop baru itu menggunakan DDR4. Jadi otomatis nggak bisa guys. Namun sekarang gue udah beli. Videonya lama gue buat karena keterlambatan dari pengiriman paket lagi satu guys. Oke, ini dia guys. Gue lupa harganya berapa. Ini merek RX7 ya, RX7. Oke. Gue nggak tahu pilih merek RAM yang bagaimana, cuma gue lihat ini murah guys, jadi gue beli. Gue siapin obeng. Oke, kita buka segelnya guys. Sebenarnya gue pengen beli yang Samsung ya, merek Samsung atau SanDisk lah minimal. Cuma gue lihat ini merek apa ya? TDR. Kayaknya ini sudah mereknya RX7. Ini harganya murah guys. Oke, kalau kalian merasa ini bisa digunakan untuk video tutorial, boleh juga guys. Jadi untuk pembukaan laptopnya ini merek Acer E5 476G 58WK. Ini DDR3 yang gue punya. Kalau sama dengan ini guys, berarti gue salah beli guys. Video ini nggak jadi. Oh, beda ya. Untuk DDR3 dia agak ke kiri. Lubang apa nih? Sekat antara pin ini lebih ke kiri guys. Sedangkan ini di tengah. Lebih ke kiri, ini di tengah. Oke. Kayaknya ini bagian baterai. Overall ini laptop bagus guys. Ini bukanya nurun ya. Oke, ini dia pelapis belakang. Kemudian harddisk. Oke, ini speakernya udah
Banyak apa ini, sarang-sarang, banyak debu guys. Untuk posisi harddisk atau SSD ada di sini. Posisi RAM ada di sini guys. Ini gue zoom ya. Posisinya ada di sini guys. Ini slotnya ada 2 keping. Yang pertama ini aslinya yang 2 GB. Dan ini slot kedua. Ini gua mau tambahkan dulu. Dan sekalian cek-cek. Oke, ini tinggal, caranya gampang banget guys. Tinggal masukin ini. Masukkan dan masukkan, tinggal kalau sudah masuk ini tinggal dikeletek, tahan, udah selesai. Kalau bukanya juga gampang, tinggal kalian tekan sedikit, slotnya dibuka, agak diregang ya. Ini kancingannya langsung terbuka. Oke, sangat simpel guys. Oke, setelah ini kita tinggal tutup. Karena gue hanya menambahkan RAM yang nggak mau otak-atik yang lain. Oke. Oke, selesai. Tambah belakangnya. Oke, finish. Oke guys, ini untuk pemasangan RAM-nya udah selesai ya. Sekarang kita bandingkan mana yang lebih cepat antara sebelum gua tambahkan RAM tambahan atau setelahnya. Jadi untuk RAM awal 4 GB, sekarang tambah 4 GB lagi jadi 8 GB. Oke. Semoga ini berhasil guys. 1, 2, 3. Oke, ini dia. Gua rasa nggak ada perubahan ya. Atau makin lemot. Oke, sudah mulai terbuka. Kalau misalnya gagal atau RAM-nya tidak terbaca, nanti gue ulangi step yang tadi guys. Kita tunggu aja. Oke, kalian rasa mana yang lebih cepat antara yang awal atau yang sekarang setelah gue tambahkan RAM? Kayaknya nggak ada perubahan ya. Nggak ada perubahan guys. Untuk loadingnya nggak terlalu signifikan sih. Cuma gua rasa memang kayaknya ada perubahan. Cuma gua nggak terlalu memperhatikan pas membuka laptop. Jadi gua ngerasa ini hampir sama guys. Untuk waktunya. Kemungkinan untuk RAM ini lebih fungsional ke aplikasi ya. Misalkan ke editing itu lebih membantu, lebih menunjang performa kayaknya. Terus untuk kecepatan sendiri bukan hanya dari RAM ya, dari memori juga. Kalau kita menggunakan SSD itu akan lebih cepat daripada kita menggunakan hard disk. Namun itu guys, harganya lebih mahal. Oke, sekian dulu untuk video gua ini gue buatnya malam ya. Video ini gue buat malam. Jika kalian suka dengan video ini, klik tombol like, subscribe juga boleh guys.
untuk membantu membangun channel ini agar lebih baik lagi. Oke, thank you for watching and see you next time.